Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin ila yaumiddin. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Menjadi me ipun Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah si waktu ini nen tiap kita bi pinagkaswa-kaswa oleh Allah subhanahu wa ta'ala misan kani annen yene kue me labian ini nen tegelante bi pahali hadir rahu tu'u sinduehin nambayang tahajud kami matu painte si lahat tu dukkaam biene maluu si me forentlu bilang palihalihan tebi yene pangaduan tebi ibadat tuju Allah subhanahu wa ta'ala magsyukur siye lumanjal in pakarajaan tenbin bakas tiristingan we tebi yene lisag siyam duktinga painte tayong Pilipinas sumagawa ga painte panugot si kitebi. Alhamdulillah si waktu ini nen tiya ne painte katagnaan ite menjadi ini kue tapit tasabut atawanin tasulat palihalan sung bisarate si waktu ini nen yene ahammu huquqil abna'i alal aba wa kaifa nabarru abna'ana. Hatinin yene taman importanti kapatutan yene anak luu simi kamatatoyhan dukbang ko ingge pagpahap tebi yene sime kanak. Menjadi meipun Allah subhanahu wa ta'ala in kapatutan ini nen suwi ini ngatwe tebi pigi rambuwa amban pinawajib bi Allah subhanahu wa ta'ala sikitebi dumain nedja in anak kawajiban magpahap si matatuenen malingkan nen sampai kitebi matatoe binetaran do sa kitebi agama Islam sara bangko ingge pagpahap tebi yene sime kaanakan tendu. Menjadi hek kaini nen subay ini ngatu ete palihalan yene pagpahap te si kaanakan te sumagawa misara kite datentang duwe tentang yene magtep duk waktu ten duk sarta yene si tages ilmu ten. Dambuwa amban yene hak matato si anak meke painte sa mian tumawa atawanin katanggihan wene ine tagna ikhtiyaru al-ummi as-salihah at-tayyibah ذات الأصل الطيب والخلق القويم. Yene subay peneannu in anak nun saih ine in sa ilay subay painte sa ihap yene in paunannen duk sa ihap in pangadatannen duk sa ihap in laku palanginin. Hatinen dehello amban pagwa sin anak no subay pene no dehello bang imban pagwaan duk imban sepuhan sin anak nun. Dinaak kewe agama Islam atau dinaak kewe sara yene mene dende atawanen mene hinang limbang sabab nen PGI wendam buwa amban pagwa biluu
in makanakin amban yene dende in mahapin. In Rasul sallallahu alaihi wasallam inakahan kiti biwe ne duksarta in iye magkabtangan iname-ameyan we ne in manusiain apabila iene miya limbang atawanin miya anda dinaak pinayaman in sifat ininen. Intaman ang sifat pangandaakan atawa dinaak pinihaw ay Rasul sallallahu alaihi wasallam inidat ad-din at inidende taga-agama. Uwe hangkan indende mahapin indende mag-agamahin pegge misampela is iya in sifat kinasinnahan we may manusia lay bangsa upa mag-alai si iya in sifat iyene agamahin ga-alai si agamahin niya dambu waktu takaleb barwe ne atawanin gayru katenggehan we ne iyene in pangandakan Allah subhanahu wa ta'ala hin sumagawa bangla si agamahin insyaallah subhanahu wa ta'ala hap kailumannen dukhap in panubunen dukhap yene pagdambualen duk elanen pigi iya taga-agama. Menjadi bilang me wasiat atau walin pamesib si me kasalihan pigihek kadadya si zaman kwe itu takite atau walin tateks mintedde muktus ni painte sa miyan magkabaya ga rahu tahati bang imban in paunanin atau bang sa ingge in pag-agamahin in perkala in may umat Islam perkala in buhat malamalan sa no bangsa ingge in pag-agama dambua in dende at tawanin dambua in lella may kasamyaan piyahan no labeyan bangko ingge yene pagkakawin ka amin. Demikian amban may hak sin kaanakan tebi subay tininggehan we kita bilang sama tawan sa'i ikhtiyarul ismil jamil liannahu sayunadi bainan nasi fid dunya wa yunada bihi yawmal qiyamah. Subay peniante bi in anakten bin alen inisabhab sa lingkat-lingkat alen. Uwe hangkan subay peniante bin anakten bin sa lingkat-lingkat atawanin sa hab alen sabab bin song ilinganan tuo si bulak dunya. Hati nen song tinawag alen nen tuo si bulak dunya. Lo ne kasi madrasa, lo ne kasi school, lo ne kasi intag-intag, song tinawag anak nuyuen hangkan suwe alinan nu yene alen hab. Ine rambu amban me alen hab suwe painte yene alen Islam. Hab painte yene in ma'nanen. Hab painte yene pinakale. Gay manjari alinan nu anak nun dukme alen ini gitu mawa ataw alen gay hab pinakale pegge sabab den song boone in alen UN kuya tasabot le si eskulan ataw si madrasa duk labi aula in alen ne UN song UN tinawag yene taabot si elaw kiyama. Nan sininen yene bisara fa inte amban ibn Abbas bisala in Rasul sallallahu alaihi wasallam pa in ibn Abbas bisara na si Rasul sallallahu alaihi wasallam qalu ya Rasulullah kad alimna haqqal walidi fama haqqul walad qal ay yuhsina ismahu wa yuhsina adabah. Pa Rasul pa in ibn Abbas Rasul sallallahu alaihi wasallam misara pa inte in mi sahabatin ya Rasulullah okay pa ni Rasul sin Allah subhanahu wa ta'ala tahati kami pa inne yene in kasabinalan yene in anakin iye pwede haqqul walid pama haqqul walad. Katawan kami pa yene ibn Abbas yene in haq yene sin samahin lu si anak ne
sumagawa ini painte sa biniin kasabinalan anak luo si samane. Ini imbisara si Rasul sallallahu alaihi wasallam subay paine pinhaphap yene in alen nelay duk subay pinhaphap yene in pangadatan nen hatinen subay anak den tinoan pangadatan hap pagilien tahinang ne pusaka duk tahinang ti painte sa man ibadat bang nulig anak tilay hapine in pagdatan nin. Dambuang ban maipang ne, yan subay hinang manusia, apabila iya taga-anak, tarbiyatuhum tarbiyah imaniyah diniyah. Subay tinarbiyah, subay pinasulig, yan anak tinin tarbiyah, ini pag-iman si Allah subhanahu wa ta'ala, duk iya tarbiyah, palihalan agama, tudyo Allah ta'ala. Inin importante makalando. Sabab nin in may kaanakan si waktu zaman ko ito inin hek kane kabisihan ne. Duk hek kane yene kaligapan. Iyo ne maglola, iyo ne samyaan mag-game, iyo ne mag-computer, hangkan subay tinarbiya in anak ten duk tarbiya imaniya, in tarbiya diniya, dinaak ng bahayang, dinaak moase, dinaak sa amiyaan nga hinang yene agama pegge bang hadje in anak nulay butek kane in ganta pata ni mag-ibadatin gini kayo kasidpitan duk gini kayo kabuhatan ngandak iye andang niye training duk andang ni tahati wene in agama Allah subhanahu wa ta'ala hin. Sumakawa bang mekimakanakin daak no bang ni balig atawanin mekidaak no bang sa upama hadjene kabuhatan atawanin kasidpitan nga hinang ni pigi ga apihanda sa yene in makanakin diki-diki pe sa amian subayne yene daak no dumain ka kita bitaraag o Rasul sallallahu alaihi wasallam yene narbiya sin anak ti palihalan pagsambahayang pigi in Allah subhanahu wa ta'ala mag-akas kita bi ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ilinganan ni Allah subhanahu wa ta'ala yene in mano siya magparatsayahin mag-iman si Allah ta'alahin qu anfusakum wa ahlikum nara dinak pinalappas injin hawaranten bin duk pamilyaten bin amban narka nambuha amban pamalappas te yene in anak ti amban narka subay da akti mag-ibadat, subay da akti magtaat si Allah subhanahu wa ta'ala, tiya may bulan puwase sa ininin, inanak ti diki-diki mag-umul may siyang tahon, at mag-umul may 10 tahon, gay pibalig, subay da akti muwase, misan kanian nin da ellew, ato misan kanian nin do ellew, misan kanian nin gay tambuswe ni da ellew le importantihin in iye, training atawanin biyaksa, ngengkeman atau ngaputan sinsara Allah subhanahu wa ta'ala. Pagihek kaman manusia ilahan-lahan wa ininin. Iubelihan ni anak nan ini ganta kinabayaan wa ini sa ga paintahati wa ini in anak na yun gamisan tahati ni Allah subhanahu wa ta'ala. Gamisan yene tao nabut. Gamisan tao mag-ail. Ininen musibah. Sime kamatatoyhan peggein siye takalupa we de rukga ta esse we de we masi hati in anak de yuen song tinile o taabot si elle o kiyama apabila ga ta tarbiya we ne ine tarbiya palihalan si agama si Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian lamod ang banene ipang ni me umat Islam inhaq sin kaanakan tebi subay i'anatuhum ala al-khairi subay tabangan tebi palihalan paghinang yene sin kahapan lo ne kanakanaklay paadji tebi atawa lo ne kapa school tebi ine kahapan takite manusia subay tabangan ne ruk subay siportahante yene inanaktin dumain pa inte ko emesiya kasindwehan. At away naman may pag-anak kasindwehan ni wadya makanakin pinasagaran
maglenganan di atau magusahan di gi siniportan duwe matatto atau gi ginastuhan in iu en dumain amban ini kinabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala duk dumain amban kinabayaan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kapantakan nin dumain yene kinabayaan sin agama Islam. Lamot amban yene subay panabang atawanin subay pangungsod si kaanakan tawkir idza balagu sin hatinen subay minuliyah sugay iyan hinadji apabila ni balig mahabbatuhum fi sigarihim wa tawqiruhum idza balagu man yuwaqqar hatinen subay inasib makanakin si waktu na diki-diki asal doon sabi niya sab makanakin hadjariki inan sa bang diki-diki inang bahini wa tawqiruhum idza balagu ruk subay hinadje bang na si bali sa India man upamana ininen bang ni balig in anak din subay ne muamalatin kakahinang titujuya hindumain ne waktu na diki-diki hati na subay ko mag-adat si iye duk subay ne betad no yene in anak nun kwe kahantang sin bagay no atawanin kahantang sin sawe-sawe no pagini ang manusia paggi sa miya an anak nen biyaksa ne sa iyan hinang ne si anak nen misan do hadji anak nen gaytan to piyak adatan we ne gaytan to yene binagay-bagay we ne in me pangadatan ili en dumain painti amban kinabayaan ng agama Islam. Duk ine pamban me pangne al-ihsanu ilayhim wa hum sigar. Magpahap kayo si waktu painti sa mian yan diki-diki. Duk hinadje si ine bang si hadje wala yutlabu minhum ma yahrumu fi'aluhu. Gesa dinaak ini haram ganta hininangge manjar dinaak inalakten. Pagini aman manusia sinugsugan anakin makinang haram, makinang kalaatan. Wala yutlab minhum ma la yaqdiruna alayhi gay manjari pinasanginan makanakin gay manjari pinabuohan si ini parkala gay take eswede. Hatinan inalak nun gay manjari pasagaran no gay manjari yene pabuhan in parkala bohat bang gay taga SD ini parkala iwen subay samani atau subay kao in bilang mga hinang iyahin dumain sa makanakin sinugsugan atawan dumain sa makanakin iyan pinahinangin sa mismo kauin mga hinang iyahin damikian gay rinaak makanakin iyene ngahinang sinkalaatan tahati wa inu haram miyaan, tahati wa inu pamigasan miyaan, uwos dinaku inu anak nun, in dumain painte, amban, iyan tarbiya, sin Islam, dumain pakandakan sin Allah subhanahu wa ta'ala, sa subay peges nu in anak nun, apabila takita wa inu, lune kay pangadatan, at away lune ka kakahinang, mang sa upama gitawa kahinang lay gaydanon, bang ibarat in sa katan kao manabelanin, pigge diki-diki subay pinabentel in makanakin. Duk inepe wa yaqbala min mahasinihim idha ahsan wa yatazawaz an isa'atin man asa'a minhum. Hatina subay tinayima duk subay hinadje bang niya tahinang di kahapan. Kaya ba ibarat iyan guru si estudyantine. Pamumbilin may guru may Arab apabila estudyantihin makakorek at tawanin happy ng siya ng uspain ahsan barakallahu fi. Ibarat sa iliyan. Subay isang litan no anak nun apabila niya kahapan tahinang wene apabila pa inte sa miyaan hinang nilay tumawa subay isang litan no subay puji-puji no
Duk wa yatazawaz an isaah man asaa minhum. Hatinen bang niya kalaatan tahinang wede subirahu purungan no painte favor subirahu samiyaan gay daw manjari amahan no magtaus sa paesibanon. Anak in hinang hinangga tumawa atau miyaan hinangga tumawa dumain sa magtaus ine bininsana atawanin ine neganta hininang sinakanak legepe magtep ine duk iye. Lamut ang banyan ni haksin anak te al-musawat bainahum fil atiyah. Sumi pinagsali-sali bang urungan no inanak nun. Sa upama inanak numiyaan urungan no ye ini ganta kahapan ne inanak no mapasunuin sa iyan dusab sumi urungan no. Tasabut Rasul sallallahu alaihi wasallam hatta fil qubla. Sampai painte si Pangulok no yun inanak no sa agen-agen subay magsali-sali subay painte sa amian pagkiteno we ka o bilang matadto pantay-pantay pamayam no yun sin anak no. Pagini man may matadto sa ininen. Hatinen miyaan inesebin dambuain itan to ineseb miyaan inurunganin pagi dambuain gai inilabas din magmundo indambua ini gay ineseb nila. Pasal ini al-musawat tasabut painte yene we dambua sahabi yene jaa anin Nu'man ibn Bashir aman painte Nu'man ibn Bashir lumengan siya duk anak ne hap Rasul sallallahu alaihi wasallam lumengan siya duk anak ne tuju Rasul sallallahu alaihi wasallam ini hinanggen faqal ya Rasulullah ashhadu anni kad nahaltu Nu'man kada wa kada min mali. Fa in samana miyaan naksi kiyo pa o Rasulullah binal pa urungan ko pa si Nu'man amban pangalta ko pangalta inin atawan inin. Ini bisara si Rasul sallallahu alaihi wasallam akulla banika kad nahalta mithla ma nahalta Nu'man. Ini pa inni kemun du anak nun urungan no kwe kapangurong no si Nu'man. Ini in bisara pa inte dambuay lamian qala la bisara iya pa inaga hatinen si Nu'man du kaurungan kun uus anak ko sinduehin ga kaurungan. Fa in Rasul sallallahu alaihi wasallam fashhad ala hadha ghairi. Ini maksud ni hatin masaksi keu sa diaman ako. Ini point la isiiliin ga anak si Rasul sallallahu alaihi wasallam si hinang iliin si waktu tatila we ne indambua lillahin we ga do kaurungan we ne yene pong tinay si Nu'man atawa ga ro kaurungan we ene insali si Nu'man kwe kapaurung na si Nu'manin inin karo Rasul sallallahu alaihi wasallam yene inhinang dambuwa nila miyan. Hangkan na inkite bilang matatto inihinang ten subay kiyo tao magtimbang yene si kaanakan maglevel si anak no bang urungan no sa miyaan nakanak miyaan uwos subay sa painte ini urungan no indambu amian. Kung ibarat anak mo ngiskul bang tage-eswe no bang belihan no sapatos indambua nakanagsakasakahin mapasuno-sunuin subay sa belihan no sapatos gay manjari iya ja binalihan no dambua lius dambuain gae bang sa upama tage-eswe no. Iya ja bukod din bang sa upama gay tage-es isab nagasab niya lai iya ne kasaan te pigge gita gs bote magbisara in anakten okay orende okay ototo in inen tages kun si akka no di hello insyaallah taala bang balik ka na binalihanin sa ilian bote magbisara yung anakten supaya inagay mukbut supaya kita gay magduse tuju Allah subhanahu wa taala bang ajaran buwa-buwa ini seb no atau bang ajaran buwa ini
ganta inrungan no rin. Lamot ang manipang ne, iyan hak sin anak si matatuene, subay tabangan no in anak nun, ala husni ikhtiyari fi zawaj, wa adam ijbarihim ala zawaj bimuayyan aw muayyana. Subay tabangan no in anak nun mene andane bang kanian nililla. Duk subay tabangan no in anak no rendehin mene ella bang kanian nindinde. Duk gay manjari puel saw no anak no in lillahin pinaandahan si rende gay kinabayaan wene. Duk gay rusap manjari puel saw no in anak no rendehin pinailahan si lillah gay kinabayaan wene. Ininenhek ka amban me maghappen. Atinen makanakin pinuel sa pinelahan silella kinabayaan wene. Damikian in lillahin pinuel sa yene pinaandahan si dende gay kinabayaan wene. In parkala subay tahat hangkan nihat in pag-ella pag-andahin dambu ang manili surut anika ar-rida bayna tarafain subay painti magrida si antara dangan duwele magrida in lillahin iyan ni andane indendemiaan damikian indendehin magrida o ellane in lillamiaan subay ni apagadat si anak no gaya man dyan magtraspasin kaya usawkat ni anak mo sa amiaan paandahan mo dyan gay misat kinabayaan ni at tawanan indendehin mula uwayan dende pailahan mo dyan si lilla misan do kinabun siya ni ilian dumain pa inti amban may pangadatan si agama Islam. Dukdambuan manipang tazwijuhum bang ni pa inti hadjain anak nun dendehin atawa hadjain anak nun lahin subayne piyahan no anda atau piyahan no illa wa hangkan piyahan no anda atawanin piyahan no illa in anak nun. فقد جاء عن أبي سعيد وابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ولد له ولد فليحسن اسمه وأدبه فإذا بلغ فليزوجه فإن بلغ ولم يزوجه فأصاب إثما فإنما إثمه على أبيه. Hatinan misara in Abi Sa'id duk ibn Rasul sallallahu alaihi wasallam. Atinan misara in Rasul sallallahu alaihi wasallam ini in bisaranin man wulida lahu walad. Atinan sinesine ye karid jika atau sinesine nganak in iye lillah. Ini in tag na hinangin falyo suwi pinahap in alen din kuit sabot tireluin suwi in alen lingkat duk suwi pinahap yan in pagdatan nin fa idza balagha falyuzawwijhu bang pa inni taabot balid atau bang taabot pata maganda suwi sa amyaan paandahan no fa in balagha wa lam yuzawwijhu fa asaba isman fa innama ismuhu ala abihi bang pain ni balig anak no lalamyaan walam yuzawwijhu ubus ga kapaandahan wene fa asaba isman buiye makahinang duse sa man pigiga paandahan no fa innama ismuhu ala abihi binal yene duse nilay luusi samani. Hatinen bang makahinang duse makanakin sababan amban pegge taggano pinaandahan at tawa taggano pinaelahan bang ibarat magtanain masikaw katibigan. Masik kabahagian dinain matatuohin. Luk inepe amban painte yene bisara bin Abbas wa qad jaa an ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu kana yaqul
man razaqahu Allahu waladan falyuhsin ismahu wa ta'dibahu fa idha balag falyuzawwijhu. Kue rupainte yene bisara del lumian yene siyasine pa ini rijikian ni Allah subhanahu wa ta'ala anak subay pinhaphap in alen nenduk subay pinhaphap in pagadatan nin bang ni pa ini balik subay ni pinandahan sa iyan bisa binanak tirendehin gaya manjari inanak tin pinsangaran nidja kue tahinang sin me kaanakan kay kan si zaman kue itu day para ga niya tanto mag-school pag COVID-19 bang ilabi-labi mi ane hek ka report takalewete in mi anak ka anakantin iuluu maglingan atawa iuluu tasigyaw si ka school-schoolan atawanin si katampat-tampatan dumain painte tampat ini hap story nenduk dumain tampat ini menjadi paglinganan ini lelarok dende inanak te apabila ni hadje subay tututante duk subay payam-payamanti bang sine in bagainin bang sine inod ng panenen pegge adakala makabuohin ini gihab nuhut pangadatan atau nuhut kakahinang inakten sine tatilawin pagtaabot ke muli si hadarat Allah subhanahu wa ta'ala tatilew ke uwene bang we ipasagaran wini anak mo. Demikian tasabut we Qatadah kana yuqal idha balaga al-gulamu falam yuzawwijhu fa asaba fahisha asim al-ab pain Qatadah dan buaman pain mufassir bang pain ni balik in nakanakin falam yuzawwijhu buadapun nga yene paandahan ne nga piandahan we sama nila paasaba fahisah ubus makahinang iduse lamud in samahin kabahagian induse sin anak pegge danan iye makahinang duse sababan iye niga pinandahan we sama nila. Demikian ang banin me sahajah jahak sin anak te ad-du'a lahum subay duahan no inanak nun subay pakupakuhan no si Allah subhanahu wa ta'ala amban peneun waktu in labi mahapin panganduahan no sin anak nun atau intag waktu teseb no sumedoahan no inanak nun. Pegge in makanak in dambu ang banin untung. Bang keo mole tuju hadrat Allah subhanahu wa ta'ala. Bukeo makaamban ini lillah salih waladun salih atau imratun salihah. Untung nuyin. Pegge pakupakuhan ni keo misan ke wala idem kubur nu in kapan nun magsasilid. Subay pakupakuhan nu in anak nun wa taharri dhalika fil amkinati wal azminati al mubaraka wa adami du'a alaihim. Hatinin subay pene nu bang intag in tampat nu bang intag in waktu in labi mamulyahin ko inimet si asrul awahir si waktu te ko itu ininen dambuwa manine waktu saphap waktu peggetia si bulan Ramadan ubus hinapusan pesab 10 bahangi amban man Ramadan dan buang man paglomba-lombaan we muslimin pagibadatan subay kayong andua si anak no bang pa ininuan taupik bi Allah ta'ala bang pa ininuan rijiki pagibadat bang pa pinabentel pangatian nin duggay kayo mandari nuknaan siya ini in bisaras ni Rasul sallallahu alaihi wasallam la tad'u ala anfusikum wa la tad'u ala auladikum wa la tad'u ala amwalikum gay ko manjari nukna sigin hawaran no dugay manjari suknaan no yene in kaanakan nun
Dugay manjari suknaan nu yene in altanun. Ini makna la tadu alaihim in asa'u ilaik. Gay ke manjari nuknaan siya misan pe magkamali si kao. Atawa misan pe ga tatuhut kinabayan nu ke manjari nuknaan siya. Begini ang buwa waktu in bisaran ng buwa matatuhin atawanin yun in bisara sa ilay tinayma o Allah subhanahu wa ta'ala dan aknun magkaminsanaan. Dukdanan anak nun sa amiyaan magkarupangan. Sawad ay mandatintang duwetintang aman bisara pigiga tumawa ini in bisarano. Menjadi may ibon Allah subhanahu wa ta'ala binanin hekka in ganta song bisaratile sumagawa nin magmaap ka am si aku baho ko painte tumuwa pagyan sini magtesting kun gay painte baya ubos baho ngape mian pagkape pagpasik magtaos kapitan tu happy ni me mian kapitan tu kondisyon untuk lagi-lagi inin gape makasambahayang painte tahajud ininen murah-murahan bang paindo man taman ini nedya pagkaswaten bin duk maku ko kamaapan si kaam yini mapakalehin binanin hekka amban bisarakule yini ga tabisarakan tabisarahin pigi ko sabut le ga ko tanto yini mian handa duk lagi pigi tami sangim tuu ubos magtapit-tapit lumain ubos mag kulihak kita atawanin magdangkat kiswala ulali sirang kipakbilikin atau ulali sirang kipaklumain hangkan gak tantu ini dumangkat besar suara kulay pegi hinalianin sumagawaanin in kitabi maku si Allah subhanahu wa ta'ala si kamali tabi sarakulay binalin masih jani kamaliin si sangim inin bang pen kitabi ilamu di Allah subhanahu wa ta'ala pinaligtas we ini ambanin narkaane duk sarta pinaasak kitabi we ini surgaane murah-murahan tinaima ini in ibadatin bin kemon. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.